saupi miphun le ram kong ah din caan ngei loin nan aunak le rian nan ṭuannak ah kan in upat hna, kan in hmaizah hna. Kan miphun piin kan i lawm. Ram le miphun kong tampi nan kan chimh, nan kan ceihpi lengah kan miphun nih a herh bikmi hriam le nam vialte le a herhmi vialte khuakhan la lennak nan kan ngeihpi caah tampi nan cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah van langhter ka duh. Bawipa nih nan rianṭuannak ah thluachuahnak in pe chin lengmang ko hna seh. Hi tuzan caan ah tu bantukin kum thar ah a hmasa bik Vauruang he biachimnak caan ṭha ka hmuh caah tampi ka lung aa lawm. A rak ngaitu nan zapi te cungah Bawipa nih a rak phormi kum thar lunglawmhnak nan cungah um hram seh. Hi kum thar ah hin Bawipa nih amah duh ningin a miphun hna caah a kan timhpiakmi caan chungah kan luh tikah amah nih a thiang thlarau rak kan hup seh law lam rak kan hruai hram seh ti kha hmasa bik ah von chim ka duhmi a si. Kum thar nithum nili hrawng a luan cang i cu nithum nili chungah cun a phunphun in kum thar dawnnak kan rak tuah cio hna lai tiah zumhnak ka nei. Asinate kan ram chungah cun kum thar kan phan natein kha hlan bantuk tein nuam tein le hlunghlai ngai in le chungkhar he van i tonnak caan ṭha cu a um kho hrimhrim lai lo ti kha kan hmuh cia le theih cia a si. Asinatein kum thar kan phakmi hi Bawipa nih thluachuah a kan pekmi a si caah zeitindah a ṭha bik in kan hman hna lai ti kha kan miphun nih kan ruah le kan tuah kha biapi ngaingai ko tiah hika hin van langhter ka duh. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat cu Chin miphun nih kan tonmi kum chungah a har bik le a cian bik kum ah ruah a si. Zeicahtiah cun kan miphun sinak tuanbia ah hi thlarha chung i kan tonmi vialte hi zeitik hmanh ah kan tong bal hna lo. Cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum khat cu har bik caan si ti kha hika hin ka van chim duhnak cu a si. Kan ram ah a um bal lomi ralhrang nih an rak kan luhhnawh i ral an rak kan hran. Kan thilri kan innlo tampi an khangh an hrawh. Minung tampi an kan thah. Um awk ngei lo, umnak ngei lo minung tampi riangvai dihlak in kan tuah. Mi minung covo, nuhrin covo an buar i vawlei cungah a sual bikmi le vawlei cungah khuaruahhar an timi vialte kan ram chungah an tuah dih. Asinain kan miphun hna nih cu an tuahmi le an rak kan domi cu i inn ko loin a si khomi lam paoh kan kawl i cu ral cu kan doh. Cu ral kan dohnak cu nihin ni tiang a ziam lo i a al chin lengmang, a ṭhawng chin lengmang. Ral hna nih an i timh bantukin thil an tuah kho lo i ralhrang hna ka tampi harsatnak kan pek khawh hna, an moral tampi kan hrawh khawh hna. Ralhrang hna i an program vialte tampi tlamtling lo dingin kan tuah khawh ti kha hika hin van chim ka duh ko. A bikin ralhrang hna i an rian le ralhrang hna i cozah rian vialte cawl kho lo dingin CDM cawlcanghnak ṭhawng ngai in kan tuah khawh. Burma ram chungah chim len dingin kan thawng a dai lo. Cu lengah CDF timi Chinland Defense Force zong zeimawzat dirh khawh a si i CNA zong zeimawzat thazaang van i hrim i kan ram ah hriamnam thazaang i a ngeimi ralkap zeimawzat kha hi kum thong hnih le kum 20 le kum khat chung hin kan rak dirh khawh. Vawleicung ram tampi a ummi kan miphun hna nih cu ralhrang doh ding caah le kan miphun kilven ding caah kan ram caah an ngeihmi an ngaihchiah an thazaang an fimnak an chuah i cuticun kan miphun pi in kan ṭang. Kan mino tampi hna nih an fimcawnnak in an thiammi vialte an chuah i hi ralhrang dohnak caah hin a lam kip in lam an kawl i volunteer in kan miphunpi ngawt in kan mino hna cathiam hna nih an vun kan telpi. Ramchung a ummi kan miphun hna hrimhrim nih lamkip in an i zuam i a ummi paohpaoh kha an i tlaih i cuticun ralhrang hna kha dohletnak an tuah i mipi dothlennak chungah kum thong hnih le kum 21 chungah hin kan phan. Cucu kan miphun nih chimdai lo dingmi le khuaruahhar a simi thil kan tuahmi kha a si. Cucu kum thong hnih le kum 21 ah kan miphun nih kan tuahmi a si. Cucu a thawkka a si. Kar khat kan karnak lam kan tuahmi a si. Cucaah cu kan tuahmi cu vialte thil a cangmi cu kum thong hnih le kum 22 ah hin mahnak ṭhawng deuh in kan miphun nih hin kan kal rih lai i kan miphun le kan ram kan kilven khawh i kanmah kut chungah a phanh tiang cucu kan tuah peng ding a si lai ti kha hika hin hmasa bik ah van langhter ka duh. Hmaithla February thla ni 12 in cun ramkomh kan dirṭi lai tiah kan rak ti ni Shan le Kachin le Kawl he min kan rak thutmi Pinlong Agreement Pinlong hnatlaknak kha kum 75 tlin ni a si lai. Kum 75 tlin kum tukum hi a si. Kha Panglong Agreement kan rak tuah lio ah miphun hna karlak ah tlukruannak a um lai. Kanmah le ram kha kanmah tein kan i uk lai. Zalong tein cuka ram cu kan um lai. Kan nunphung, kan ca, kan holh vialte kha kanmah tein kan cawng lai, kan ngei lai i cuticun miphun phunkhat dirhmun in dawkaw kan dirṭi hna lai hi tiah hnatlaknak rak tuah i Panglong Agreement kha rak dirh a si. Kanmah te kan i uk lai, kanmah te nawl kan ngei lai ti kha miphun vialte karlak an hnatlaknak kan ngeih caah cu Burma ramkomh cu rak dirh a si. Asinain cu kan dirmi cu miphunpi ruahnak a ngeimi le ralkap lawng nih ram kan uk ah a ṭha lai ti a ruatmi hna nih ram kha an van uk caah Diamond Jubilee kum 75 a phan cangmi hi rampi cu Panglong Agreement kan tuah hlan dirhmun ah atu hi kan hon phan. Zeiruangah ti si kum 75 chungah Panglong Agreement kan tuahmi vialte kha zeihmanh tlamtlinnak a ngei lo. Tlamtling lo ding zong in an tuah i cuticun Panglong Agreement kha zeihmanh lo ah aa chuah caah Panglong Agreement hlan i kan dirhmun kha kan phan ṭhan tiah ka van tinak si. Vawleicung cu IT chan si, digital chan si cang i cu bantuk chan ah kan luh lio ah Aana kha anmah ta bantuk ah an i ruah i ralkap pawl nih vawleicung nih an duh lomi le vawleicung nih an lehkhan lomi thil vialte kha an tuah cuahmah ko. A tomtom in minung an kan thah. Cucu Mirang nih crime of genocide an ti. A su le a piung le tatphian hmu kha kan ram ah a cang cuahmah. Ralram ah tuar ding a ṭha loin ralram i a nih ṭhayung vialte chiatnak vialte kha atu hi an tuah ciammah. Violation of war crime ralhrang hna nih kan cungah an tuah cuahmah. Cu lengah crime against humanity an timi minung bantukin tuah loin minung si lo tluk i tuahsernak vialte kha atu tlangcung miphun vialte le kan Chin miphun sinah hin an tuah cuahmah. Kum 14 chung anmah nih an ṭialmi ramuknak phunghram kum 2008 kha an buar i aana kha hramhram in mipi kut cung an lak i cuticun Burma ram chung hmun zakip ah ral an kan hran. Mah caah cun Chin miphun hna zong nih cu ral an kan hranmi cu kan doh let i mipi dothlennak in nihin ni caan ah he chet tiah kan dohmi hna a si. Cucaah kum 75 chung ralhrang hna nih Panglong Agreement kha a kong the an phaw lo caah luatnak kan hmuh hlan dirhmun ah kan phan cang tiah kan i ruah caah mipi hna nih kanmah tein zalong tein i uk dingin kan i tim. Mipi hna nih zalong tein kanmah tein upadi ser dingin kan i tim. mipi hna nih kanmah tein biaceihnak tuah ding in kan i tim i cucu atu hin kum thong hnih le kum 20 le kum hnih chungah kan kal cuahmah dingmi lam cu a si. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat March thla na 13 ah kan Chin ram i ummi myone pakua nih kanmah tein kan i uk lai, kanmah tein kan miphun kan i kilveng lai, kanmah tein biaceih ding a um si cun bia kan i ceih lai tiah biakhiahnak an rak tuah i cu bantuk biakhiahnak an rak tuahmi a tlam a tlin khawh nakhnga ding caah 1896 i an rak ṭialmi Chin Hill Regulation Act 1948 an ṭialmi Chin Special Division Act kha cherhchan in kan ngeihmi phung le lam vialte hman bu in kan ram kha kanmah tein kan i uk cang tiah biaphuannak an rak tuahmi kha a si. Nihin ni caan ah Chinland Defense Force le Chin National Army nih kan ram i defense vialte kan ram himnak vialte kha ṭawan lak ding in an i tim. Mah caah cun kum thong hnih le kum 12 kum 20 le kum hnih cu Chin miphun nih kanmah tein kan i uk lai. Kanmah tein nawlngeihnak kan ngei lai, upri kan ser lai, kanmah tein biaceihnak kan tuahmi kum ah kan hman lai tiah kan kalpi. Kan ralkap zong nih kan ram kha kanmah tein kan himter lai, kanmah tein kan uk lai, kanmah tein pei ralhrang hna lut kho lo kan tuah lai tiah kan i tim cuahmah. Cucaah cun nihin ni kan ram i a ummi ralhrang hna hi ralhra nih a rami a rak kan tumi hna an si, kan cozah an si lo. Kan uktu hna zong an si lo i a kan hruai dingmi zong an si lo ti kha tuzan caan hin van phuan ka duh. Mah ca cun a taza loin a kan luhhnawhmi ral a kan hrangmi an si ti kha hika hin van langhter ka duh ko. Cucaah cun cu bantuk i ralhrang mi hna kha zeitindah kan dohlet hna lai i kan ram in kan chuah hna lai ti kha nihin ni caan i kan miphun hna nih kan i timh bik dingmi le kan tuahser dingmi rian a biapi bikmi si ti zong kha hika hin van chim chih ka duh. U le nau hna, atu lio caan hin thim ding pahnih kan ngei. Pakhat cu miphunpi ruahnak a ngei i ralkap uknak in uk duh i kan ram ah ra in ral a hrangmi hna, kan miphun chungah hramhram in rak kan ukmi hna kha maw kan dirkamh hna lai? Asilole kan ram ah ralhrannak in a rami ral hna kha dah mipi he kan doṭi hna lai? Cu pahnih ahcun pakhat kan i thim a hau. A karlak ah dir a ngah lo. Kei cu a karlak ka um ko lai timi caan zong a si lo. Zeicahtiah ral kan thawh lio caan a si caah a si. Kei cu dai tein ka um ko lai, zeihmanh ka chim lai lo, khoika hmanh ah kaa tel lai lo ti caan zong a si lo. Chim caan a si. Cu bantuk chim lo le a karlak ka dir kan ti a si ahcun cu ralhrang hna cu kan bawmh hna le cu ralhrang hna sinah a ṭangmi ah kan cang lai. Cuticun ruah khawh a si. Cucaah cun nihin ni caan ah khoika dah kan dir lai timi kha a biapi ngaingai i keimah ca lawng keimah ka himnak caah tiah van ruah i van kal kha nihin ni ah kan miphun nih kan lehkhan khawhmi thil a si lo. Kan lum ahcun lum a hau. Kan kih ahcun kih a hau. Ralhrang sinah kan i tel lai kan ti si cun langhngan tein i tel i mipi dothlennak sinah kan i tel lai kan ti cun mipi dothlennak kan zapi tein kan i tel a hau. A hmaanmi a tazami sinah kan dir a hau i thil hmaan, thil dik, thil ṭha khan nihin ni ah hin ralṭha tein kan dir caan si. U le nau na kan chim tawnmi cu ralhrang sinah kan um le kan ṭuan hi a chung in dawk thlen kan duh cu tiah kan chim ṭheo. Kum 60 chung kan ram ah ralhrang hna nih an kan uk cang i zeitik hmanh ah a chung in thlen khawh a si lo. Ralhrang hna nih an i timmi atu i road map an ṭialmi khi cipciar deuh in kan van zoh a si ahcun Sit Ana Sin Sinit timi ralhrang hna le ralkap fehter chinnak ding ca i an tuahmi a si. Cu ralhrang hna nih cun party in dir i cu party nih cun acozah van dir i cu acozah nih cun ram uk ding kha ralhrang hna nih an i timhmi cu a si. Cucaah cun a chung i kan thlen lai i ralhrang hna kha a chungin nem tein kan thlen hna lai ti kha zeitik hmanh ah a cang khomi a si lo i zeitik hmanh zongah a cang kho lai ding a si lo. Cacun ralkap hna nih ralhrang hna nih an i ken ding agenda pakhat lawng a um. Kan ram thlenter an duh, thatter an duh si cun an i put dingmi agenda pakhat lawng a um. Cucu zeidah a si ti si cun Burma ram i ramkhel rian ah ralkap kan i tel lai lo tiah an ti hau. Ralkap cu mipi nih thimmi hna cozah tangka kan um lai ti kha an lehkhan hau. Ralkap cu ram kilven ding rian lawng ṭawan kan la lai ti kha ralkap nih an ti a hau. Federal ralkap kan dirh lai ti kha an lehkhan a hau. Cu ahcun dah an i ken lo a si ahcun zeitik hmanh ah ralkap nih thlennak an tuah kho lai lo. Daihnak an ti zongah cu ahcun dah he an rat lo cun zeitik hmanh ah daihnak kan phan lai lo ti kha hika hin van langhter ka duh. Cucaah cu le nau hna, hi ralhrang kan tei khawhnak hnga ding caah nihin ni dothlennak kan tuahnak ah kum thong hnih le kum 20 le kum hnih chungah a biapi ngaimi message pakhat te chim ka duh. Cucu zeidah a si ti a si ahcun kan miphunpi nih hi kan dothlennak ah hin lungrual tein doṭi le i telṭi a si. U le nau hna, miphun lianngan, ram lianngan hna khi lungrualnak a ngeimi le hmunkhat te ah lungthin khat tein rian a ṭuan timi hna ral atu ti cuticun ram a dirmi lawngte an si. Lungrualnak um loin miphun kha a lianngan kho lo. Lungrualnak um loin ram kha dirh taktak khawh a si lo i ram dirh kan duh, miphun pakhat ṭha te dir kan duh a si cun lungrualnak kha a biapi bikmi a si. Kan lung aa rual lo a si ahcun kan ral kan tei lai lo i rawhralnak ah kan phan ko lai. Cucaah cu kan Chin miphun vialte chakthlang nichuah nitlak unau bantuk tein i dawt kha tukum ah a bik in thok i a practical in tuah ding in ka van i sawm hna. Unau cu kan har caan ah kan i bawm. Unau cu kan ngaihchiat caan ah kan i ngaihchiatpi. Unau cu kan nuamh caan ah kan i nuamhpi. Cuticun unau a simi cu i bawmhtonh le i umpi le i ṭanpi kha a si. Nihin ni caan zong ah hin cu unau hna cu ṭha te i ṭanṭi raltuk kan hau. Nang maw kei maw chak maw thlang maw tiah kan i ti a si ahcun cu nih cun kan i timhmi lam a pialter lai. Ṭhawnnak ah kal loin ṭhawn lonak tu ah kan kal lai caah lungrual tein hi kan dothlennak ah hin hi kum thar ah hin i tel hna usih tiah ka van in sawm hna. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat kan Chinram kilven ding caah kan rak ra ṭi hna kan zapi tein. CDF tampi kan i tel, CDM tampi kan i tel, ramkip a ummi mi kan miphun vialte kan i tel, mino vialte kan i tel, kan mipi vialte kan i tel. Cucu a thok a si. U le nau hna, Chin miphun vialte hmunkhat te ah kan i hlum hna atu ah. Cucu kan ṭhanchonak caah a biapi ngaingaimi a si. Kum thong hnih le kum 20 chung, kum 20 le kum hnih chung ahcun hmunkhat te ah rian ṭuanṭi ding in kaan sawm hna. Rat ṭi lawng kha a nga lo, hmunkhat te um ṭi lawng kha a nga lo i rian ṭuanṭi kha a hau. Rian kan ṭuanṭi a si ahcun teinak kan hmu lai ti kha a fiang. Cucaah cun kum thong hnih le kum 20 le kum hnih chungah kan miphun vialte kan sinak le kan thiamnak le kan umnak hmun cio in rian ṭuanṭi i thok hna usih, fakpi in ṭang chin hna usih tiah chim buin ka bia ka donghter. Tampi ka lung aa lawm.